Berpantun, pantun bersahut-sahutan. Marilah kita berpantun, pantun gayung bersambut. Gayung bersambut, gayung bersambut. Pantun bersahut-sahutan, gayung bersambut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apo kabar, Mang Cek Bicek? Baik. Oh ya, ganteng-ganteng, cantik-cantik di studio kito ini. Nah, sampe lupo ni, Mang Cek Bicek, eh. Pak Cik Faisal ado pantun. Nah, ini dio. Pantunnyo baru anget-anget, baru dibuat tadi lah, ye. Bunyinyo, kakek-kakek beli serabut, belinyo di atas jembatan. Kembali lagi di Gayung Bersambut hanya di TVRI Sumatera Selatan. Tepuk tangan. Mang Cek Bicek, apo dio kabar hari ini? Yang pasti lagi nyantai, yang lagi begawe, teruske be gaweannyo, jangan sampe kagek dak fokus, eh. Yang pasti, kito selamo 60 menit ke depan kito bakal ado pantun, gayung bersambut, ye. Nah, jadi Mang Cek Bicek, kalau seandainyo nak nonton melalui streaming itu biso, Mang Cek Bicek, Cek Faisal ingetke, kalau seandainyo nak nonton streaming itu langsung bae download TVRI Klik, kalau seandainyo pengguna iPhone, kalau seandainyo pengguna Android itu langsung di www.tvrisumsel.co.id. Nah, langsung di-download bae, dijingok tayangan TVRI Sumatera Selatan, biso kapan bae ditonton, ye. Nah, kali ini, ini salah satu pelestarian budaya yang ada di Sumatera Selatan, Kota Palembang. Jadi, ini salah satu bentuk kita apresiasi dan juga rasa cinta kita kepada budaya yang sudah turun-temurun. Ya, ini salah satu budaya Melayu yang sempat juga karena kalau seandainya belajar sejarah dulu, ya, Palembang ini termasuk kerajaan Melayu juga ini. Tahu Kerajaan Sriwijaya, ada juga Palembang Darussalam. Nah, banyak lah pokoknyo, eh, Mang Cek Bicek, eh. Kalau nak cerita sejarah, caknyo yang ini lebih pakam galo. Otaknyo masih meletek-letek galo ini, nah. Nah, aman Cek Faisal lah tuo lah, dak inget lagi aman sejarah-sejarah ni, tapi lengket-lengket dikit. Tapi yang pasti di sini ado dari mano ini, Dek? Oh, Cek Bagus, Cek Ayu. Oh, ceweknyo Cek Ayu, ye. Lanangnyo bagus-bagus, sesuai lah ini, ye. Kalau Cek Faisal ini dak katek masuk di antaranyo ini caknyo, ye. Ini bagus galo, ini cantik galo. Nah, aman Cek Faisal, nah, pikirlah dewek, ye, Mang Cek Bicek. Masuk di mano? Ya sudah, dak usah lamo-lamo, kito langsung bepantun dengan Cek Bagus, Cek Ayu, Kota Palembang 2019, tepuk tangan. Oke. Nah, kiro-kiro ini siapo nak pantun duluan ini? Cek Bagus dulu apo Cek Ayu dulu? Cek Bagus dulu. Nak yang mano ini? Siapo duluan? Oh, lajulah tegak. Tepuk tangan dulu. Kito kenalan dulu siapo ini? Zaki. Oh, Zaki, alah tinggi kau, Zaki. Makan apo ini? Oi, dah. Zaki, umur berapo? Umur 20 tahun, Kak. 20 tahun. Oh, beda tipis lah, aku 21, ye. Sisonyo, yo. Zaki? Ya, Kak. Hari ini Cek Bagus, ini Cek Bagus Palembang 2019. Juara pertamonyo? Iyo, Kak. Wow, boleh lah. Wajar lah. Aman sempet Cek Faisal melok Cek Bagus ini, oi, pasti kalah ini. Musuh Zaki masalahnyo. Ya sudah, Zaki, nak pantun yang pertamo? Iyo, Kak. Nak jingok dulu siapo kiro-kiro pasangannyo. Nah, nah. Cantik-cantik galo nih, Zaki. Cantik galo, Kak. Cantik galo, mano kiro-kiro? Yang bajunyo samo, Kak. Bajunyo samo, cubo jemput dulu. Oh, jemput nian. Iya. Bukan kau tu nyangking itu, bukan jemput namonyo. Kenalan dulu, siapo namo? Sahida. Sahida, anak tinggi deh. Ya. Dari belakang nyingok Sahida ni, cubo dari belakang Sahida. Woi, Krisdayanti dio ni. Dari samping. Dari samping. Asanti. Dari depan. Cak nak mati. Idak ngolak biasa idak. Cantik saya nak ngolak. Sudah kenalan? Sudah. Sudah. Aman belum kenalan dulu, Zaki. Ya, kenalan dulu, salaman dulu. Boy. Ya. Alah, boy. Umur berapo ini? 17 tahun. 17 tahun. Mak mano 16 tahunnyo ini? Tinggi berapo? 178. Wah, ini calon putri Indonesia, ini putri Sumsel ini. Pecaknyo ini. Iyo, kiro-kiro cita-cita nak jadi apo, Sahida? Pramugari. Oh, pramugari. Kalau Zaki? Pramuka. Oh, pramuka. Apo dio pramuka tu? Ado panjangnyo dak? Raja Muda Karana. Wow, cak itu kalau Cek Faisal ditanyo nak cito-cito jadi apo, jadi wong kayo, yo. Yo kan jadi dokter nak kayo, jadi pramugari nak kayo, bener dak? Yo, itu bae singkat bae. Yo sudah, siapo nak pantun duluan? Aku, Kak. Oh, Cek Bagus duluan. Laju lah diatur, Gi. Ya laju lah, ngapa diem ini, diem ini? Jalan-jalan ke Bukit Siguntang. Jangan lupo membeli burgo. Bukan, Bukit Siguntang ado burgo apo, di mano? Di pinggiran. Oh, di pinggiran. Ya, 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 ya. Payo adek, belajar budaya Palembang. Karno budayo harus kito jago. Woi, pakam. Jadi, budaya Palembang tuh harus kito jago, Bener, ya. Jadi, kalau saya dak kito jago, siapa yang jagonyo? Aku lah, Kak. Oh, kau dewek? Sanggup kau dewek? Cak kelakar jugo Bagus ini. Iyo, dio nak dewekan jagonyo. Sanggup, Dek, jago Aak? Dak, dak sanggup. Dak sanggup. Aak sanggup jago adek? Caknyo kurang, Kak. Kurang. Jadi sanggup kau Bukit Seguntang lagi kau jago, apalagi adek ini, yo, kecik igo bacoannyo. Balas, Dek, pantun Aak. Pergi ke seberang ulu. Ah, tarik napas dulu. Sabar bae. Kau raso-raso nak nyokot itu, sabar bae. Iyo, pelan-pelan, slow, yo. Anggon-anggon dikit, anggon-anggon. Nah. Ke seberang ulu, beli pempek samo cuko. Heeh. Cukonyo abis dimakan buayo. Iyo. Oh, galak buayo samo cuko, eh. Iyo, iyo. Oh, baru tahu aku. Yo, payo terus? Kakak, kito belajar samo-samo agar kito dicintai samo budayo. Oh. Bukan buayo mano galak samo cuko ni? Ado. Buayo darat, ya? Oh, buayo darat. Iyolah. Bukan aku yang ngomong, pemirsa, dio dewek yang ngomong ini. Yo, lah, jadi budayo Sumatera Selatan ini, Palembang ni yang mano yang paling meletek di otaknyo, Saida? Kalau menurut aku. Jangan nyebut Jembatan Ampera, jangan nyebut Sungai Musi, yang lain, yang mano? Kalau menurut aku Museum Sultan Mahmud Badaruddin II. Nah, ngapo di situ? Di situ sejarahnyo banyak. Apo bae di situ? Cerito-cerito dari peninggalan sejarah-sejarah dari kota Palembang. Seperti contohnyo, pahlawan kito Sultan Mahmud Badaruddin II. Nah, jadi mungkin banyak yang dak pernah ke museum ini, eh. Wong Palembang be ngaku dak pernah, di mano bucunyo museum itu dak tahu. Yo dak? Jadi ini salah sikok ngajak untuk ikut melestarikan budaya kito jugo, ye. Salah satu berkunjung ke museum, ye. Oke, tepuk tangan untuk pantun yang pertama. Terima kasih. Yo, lajulah Said. Yan ter Said, Yan. Inilah kocak jelangkung ini nih. Jelangkung. Nah, lah tedodok. Kau jemput, idak kau antar lagi. Oh ya, ini dio. Baru pantun pertamo ini, Mang Cek Bicek, yo. Pantun keduo, lanjak kelah apo? Lanjak kelah pecaknyo. Siapo ini? Cek Ayu? Cek Bagus? Cek Bagus lagi? Siapo kiro-kiro yang pantun keduo? Oh, tepuk tangan. Woi, pacak make selempang ini, tukang ngambek ke makanan gawe kau ni. Iyo, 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 iyo. Aman Cek Faisal nge-MC lah, tukang ngambek ke makanan. Dari tekwan, segalo macem. Rizky ni lah, iyo. Iyo. Ki? Iyo, Kak. Sehat, Ki? Iyo, Cek. Sehat. Yo, alhamdulillah. Sehat, alhamdulillah. Pacak kau dapat selempang ke satu ini. Iyo, iyo, iyo. Dak tahu, caknyo pinjaman wong bae ni. Pinjaman, iyo, ini titipan, kan tahun depan diganti lagi. Iyo lah, Cek. Penerusnyo, ye. Jadi, Rizky, cak mano, Ki? Hari ini sehat? Alhamdulillah sehat, Cek. Motivasinyo apo dulu melok Cek Bagus? Motivasinyo yang pasti, Cek, nak melestarike dan mengenal jugo tentang kebudayaan Kota Palembang. Caronyo. Nah, caronyo mak mano? Pertamo tuh, kito tuh harus tahu dulu budaya Kota Palembang tuh ado apo bae, Cek. Nah, yang keduo, kito harus mencintai kebudayaan Kota Palembang. Nah, yang ketigo, kito harus menyebarkan dan melestarikannya kepada masyarakat di Kota Palembang khususnya, Cek. Tepuk tangan. Wajarlah kalau dapat wakil satu ini. Ya, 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 sudah. Kalau cak itu nak pantun, kiro-kiro nak nunjuk siapo? Apo nak dijemput? Apo langsung tunjuk bae yang mano kiro-kiro, Ki? Yang kau aku jemput bae, yang mano yang nak kau jemput? Langsung bae, Cek. Langsung bae, yo. Halo, tepuk tangan. Ya, cacam. Wes pantaran, eh? Caknyo agak ngejek, eh. Sepantaran itu maknanyo agak-agak bingung aku. Antara aku ni pendek, antara dionyo tinggi. Yang mano, Mang Cek Bicek, cak nyindir ini? Iyo, iyo, iyo. Hits bae ini. Hits bae, iyo, iyo. Siapo namo, Dek? Cinta Laura. Oh, Cinta Laura. Ngapo cak Mama Cinta kau ni? Tuo nian aku. Iya, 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 iya. Namo asli siapo? Vira. Vira. Vira berapo umurnyo mak ini hari? Berapo cubo? Kejingokannyo 16, Dek. Oh iyo, apo? Iyo, sisonyo. Berapo? 20 tahun. 20 tahun. Dulu ikut Cek Ayu ni ngapo alasannyo? Apo dak sengajo? Apo misalnyo melok-melok kawan, apo memang nak melestarike salah satu duta wisata kito yang ado di Palembang ini? Melestarikan tentunya. Oh, jadi memang keinginan dari diri sendiri, yo. Iya. Nah, bisa itu. Kelak kenalan beduo? Belum, ah. Belum, kenalan dulu, yo, salaman. Kan? Bukan ngapo ini, ado ini, kon cak betapo itu. Cak ji aku tuh, kito tuh ado ininyo ini nih. Oh, siap. Iya, iya. Coba salaman dulu. Iya. Iya, iya. Kamu kagek jodoh nian, kamu Vira. Jangan, jangan, jangan. Ngapo jangan? Jangan. Ngapo? Kena marah wong rumah gitu. Oh, lah, aduh. Banyak dio, Kak. Banyak dio nih, eh. Memang, Dek, kalau seandainya kau nak bahagia, ye, jangan Rizky pilihannyo. Kalau kau nak susah, Rizky pilihannyo. Wah, caknyo susah ya hidup aku, eh. Kito tuh harus ngerewangi pasangan tuh dari nol. Oh, jadi dari nol, bertahap-tahap, kagek kalau seandainya bahagia, samo-samo. Selingkuh dio, kagek. Pas lagi. Nah, dak pernah aku ngomong. Iyo, ama soal selingkuh menyelingkuh ini dah. Idak, idak, idak. Idak, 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 idak. Baik kalau ye, yang pasti ye. Ya sudah, siapo nak pantun pertamo? Aku. Oh, Kiki dulu, laju lagi. Boy first. Alah, ke boy first yo. Dah. Lidah ni makan nasi gemuk bae kau sombongnyo dah. Laju. Pagi-pagi pergi ke rumah Bu Ani. Dateng-dateng makan pempek dengan nasi. Bukan, ngapo kau ke pagi-pagi tempat Bu Ani tadi makan pempek bae? Numpang makan bae, Oh, numpang makan. Iya, iya, iya. Aku dateng ke Palembang ini, nak tau nian, yang mano wong Palembang asli. Oh, sama dulu. Palembang asli, mato sipit, kulit putih. Dak Cino dak? Oh, ini? Dak. Korea. Oh, Korea. Siap, siap. Korea kan? Ya sudah, jadi dateng ke sini nak jingok nian cak mano nian Palembang asli itu, ya. Betul. Bukan berarti wong Palembangnyo, tapi kebudayaannyo. Iyo, khususnyo tuh budayannyo, kehidupannyo, cak mano wong Palembang ni. Karena di luar sano wong Palembang ni terkenal baek, ramah tamah, sopan santun, ye. Bukan terkenal dengan ji wong tu, "Oh, Palembang, oh, Texasnyo itu," katonyo. Bahayo banyak maling. Oh, itu dulu, dak lagi mak ini hari, ye. Aman. Aman. Datang ke Palembang aman, pokoknyo kalau saya datang ke Palembang nak berwisata ke mano-mano, gampang, direwangi galo-galo samo Cek Bagus, Cek Ayu ini, ye. Iya. Ya sudah, ado pantunnyo kiro-kiro dibalas? Ado lah. Apo lah, jelas, tapi aku agak gugup. Gugup ngapo? Ah, cak itu. Ya sudah, aku balik bae. Balik bae, nah, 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 nah. Jangan, jangan. Ya sudah. Aku nak pantun, ya. Lajulah. Satu, dua, tiga. Burung gagak dimakan itik. Kagek dulu, burung gagak dimakan itik. Mak mano itik nak makan itu? Ya, burung gagaknyo nyampak. Oh, nyampak dulu burung gagaknyo. Iya, iya, iya. Masuk akal, masuk akal. Ulang, eh. Ya, ulang. Burung gagak dimakan itik. Makannyo di tengah kambang. Cek Bagus belagak, Cek Ayu cantik. Inilah ciri wong Palembang. Oh, jadi dak usah susah-susah, eh. Nak nyari cak mano wong Palembang, nyingok be Cek Ayu, Cek Bagus ini. Nah, cak itu. Jadi kalau saling nyingok Cek Ayu, Cek Bagus, inilah mewakili kota Palembang. Iya. Karena Cek Ayu, Cek Bagus lah pinter galo soal budaya meletek. Iya. Soal kehidupan tentang Palembang, tahu galo, apal galo, ye. Iya, Cek. Nah, kiro-kiro tahu gulo puan? Apo itu? Nah, ini. Gulo puan itu. Gulo puan dak tahu ini, caknyo diajari dulu Ki ini, Ki, ye. Iya, Cek. Caknyo dak tahu dengan gulo puan. Gulo puan. Melo aa kagek, eh. Ya sudah. Mungkin Mang Cek Bicek banyak yang dak tahu tentang budaya Palembang, kagek kito pelajari cak mano, ye. Nah, ini salah sikoknyo, salah satu budaya tentang melestarike melalui pantun, ye, kali ini di Gayung Bersambut. Kami balik lagi, Mang Cek Bicek, setelah yang sikok ini. Kita berpantun, pantun bersahut-sahutan. Marilah kita berpantun, pantun gayung bersambut. Gayung bersambut, gayung bersambut. Pantun bersahut-sahutan, gayung bersambut. Mang Cek Bicek, balik lagi kito di Gayung Bersambut. Tepuk tangan. Tadi lah pemanasan dikit kito, ye. Tadi sudah nyingok pantun pertamo, pantun keduo, ye, Mang Cek Bicek. Kalau seandainyo ado pantun jugo, karang-karang be dak apo-apo. Kareno buat pantun ini salah sikoknyo jugo butuh, apo namonyo, butuh kepintaran, kecerdasan, samo kelihaian membuat kato-kato. Nah, ye, jadi kalau seandainyo wong ngasih kata sambutan, ado pantunnyo, oh, wong betepuk tangan segalo macam. Jangan dilupoke, ini salah satu budaya kito. Nah, jadi kalau seandai Mang Cek Bicek agak-agak sedikit lupo dengan budaya kito ni, no, payo lestarike lagi. Jangan sampai tergerus dengan zaman. Mentang-mentang zaman mak ini hari ji wong canggih segalo macam, laju nak lupo dengan gawe-gawe mak ini. Jangan, ye. Jadi supaya kagek yang mudo-mudo ni pacak tahu dengan kebudayaan yang kito miliki ni. Ini salah satu kekayaan ataupun juga salah satu kelestarian yang kito miliki dan kito harus bangga sebagai masyarakat Palembang, khususnya Indonesia, ya. Langsung pantun yang ketigo. Tadi pantun pertamo, keduo sudah. Pantun ketigo siapo? Alah ke saya, Kak, yo lah, jangan tegak lah, yo, yo. Tepuk tangan. Nah, inilah gogop igo ini. Namanya saya tadi. Hendro Gunawan, Kak. Oh, Hendro. Hendro Gunawan panjangnya? Hendro Gunawan. Oh, kurang panjang, Hendro Gunawan. Nah, cak itu panjang. Hendro? Ya, Kak. Lah, apo namonyo, lah umurnyo lah masuk berapo sekarang? 21, Kak. 21. Ai, dah cak bioskop. Iklan dek itu bahayo. 21. Ngapo alasan dulu melok Cek Bagus? Karena saya ini orangnya suka organisasi. Oh. Terus juga saya ini orangnya suka explore diri. Explore diri, dan terus? Tentunya ingin mempelajari budaya-budaya Kota Palembang. Iya, suka-suka kau lah. Iya, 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 iya. Wajar be dapat favorit, ya. Berarti seluruh kecintaan seluruh yang nonton-nonton itu, ya, SMS, ya. Bener, Kak. Bujang favorit, iya, vote. Kalau aku sih no jawabannyo. Iyo, iyo. Kalau seandainya Cek Ayu ni dak tahu no apo yes. Nah, kito jingok. Nak milih yang mano? Yang flawless. Flawless. Apo dio, Dek, arti flawless itu, Dek? Yo. Cindo. Oh, cindo. Cindo samo cantik samo dak? Samo, Kak. Samo, mirip. Oh, iyo. Yang cindo yang mano? Ini, yang paling muslimah. Paling muslimah. Ya, tepuk tangan dulu. Oi, samo-samo fotogenik. Iyo, iyo, iyo. Favorit, Kak? Oh iyo, favorit. Ya, maklum lah, Dek, makin siang, makin ini, makin setengah otak aku ni, yo, makin habis. Cak yo pejingokan lagi makin rabun. Nah, iyo, menyingok duit masih kenceng ini. Favorit fotogenik. Yes apo no? No jugo, nah. Lah duo no. Coba, Kak, pasang, Silakan Anda pulang. Ya sudah, kalau cak itu agak maju dikit kita. Nah. Namo siapo, Dek? Nami kulo Desera. Nami kulo? Desera. Desera. Jadi panggilannyo? Desera, Kak. Oh, terserah kau lah, yo. Iya, terserah Kakak. Nami kulo Desera. Desera. Itu bahaso, nami kulo tu bahaso Palembang asli, ye? Iya, disebut. Ini keturunan Palembang jugo? Iya, Kak. Asli wong Palembang? Asli Palembang. Di manonyo? Di Bukit Lamo. Bukit Lamo? Iya. Oh, dak tahu. Ya sudah, siapo nak pantun duluan? Desera apo Hendro? Saya serahkan sama Desera. Oh. Ya sudah, men kamu galu-galu baliklah, galu dah bubar bae ni acara ni. Cak masing-masing saling tunjuk ini. Siapo? Desera? Hendro? Boleh, Desera. Oh, Desera dulu. Oh, boleh, silakan. Lajulah, diatur, Dek. Oke. Beli pempek ke Pasar Lemabang. Jangan lupo samo cukonyo. Supayo kito lestarike budayo Palembang, supayo Palembang makin bejayo. Luar biaso. Supaya Palembang makin berjaya. Sebenarnya selain pempek ni ada makanan apa lagi, Desera? Ado telok ukan, ado tekwan, ado Ado apa lagi? Ado model. Laksan, bugo, banyak, Kak, macam-macam. Sebenarnya Palembang ni banyak ya, Desera. Iya. Ngapo wong tahu cuma pempek bae, Desera? Karena memang pempek tu yang paling favorit. Paling favorit. Iya. Jadi tugasnya kita untuk ngasih tahu bahwa banyak sebenarnya makanan Palembang ini. Nah, di Cek Bagus ada dak promosi-promosi untuk ngasih tahu makanan-makanan Palembang ini? Kalau untuk sejauh ini kan baru, Kak, ya. Nah, mungkin seterusnya bakal promosi. Biasanya kalau untuk angkatan kemarin itu ada namanya Goes to School. Goes to School. Lah berapa lama Cek Bagus Cek Ayu ni, Desera? Baru 3 tahun. Baru 3 tahun, masuk ketigo ye, tapi caknyo kinerjanyo makin ini ye, makin caknyo makin cepet ye. Nah, ditingkatke lagi ye. Oke, Hendro, jawab pantun dari Desera ni. Ya, siap. Pergi ke Pali, beli semangko. Pali itu di mano? Penukal Abab Lematang Ilir. Oh iya, iya, pintar, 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 pintar. Lanjut, Kak. Ya, lanjut, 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 lanjut. Beli semangko, salah, Kak. Tarik napas dulu, sabar, sabar. Langsung salah lah itu, gugup lah itu, mau dikucak dikit. Ya. Pergi ke Pali, beli semangko. Beli semangko samo Raffi Ahmad. Payo kito kenal ke budayo serto lestarike adat istiadat. Tepuk tangan. Hendro nyenggol tangan aku tadi, alah kedingin tangan ni, gugup apa bener. Wajar, Kak, ngeliat betino cantik, Kak. Oh, iya, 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 iya. Ah, iya. Dak cantik apa di belakang, tersinggung. Cantik galo, Kak, cuman ini paling perfect. Oh. Jadi apa yang kau senengi dari Desera ini? Yang pertama sesuai syariat Islam, berjilbab dia, Kak. Oh, terus? Rainyo mulus. Heeh. Pinter ngomong. Pinter ngomong. Pinter nginang. Heeh. Pecak selebgram. Oh, iya, iya, iya. Dak usah lah, Dek, cak suka masa depan budak ini. Ngotak masalah ini kan caknyo masak kelakar jugo ini. Nah, ini. Ya sudah, kalau cak itu, caro melestari ke budaya ini dengan caro apo tuh yang paling bagus, yang paling menurut Endro tuh paling keno nian kalau seandainya nak melestari ke budaya Palembang supaya dikenal oleh banyak masyarakat luas tuh? Tentunya dari kita sendiri selaku generasi muda, terus juga kita kasih tahu sama teman-teman terdekat kita, sama keluarga kita. Karena kan kalau orang-orang sudah terdekat sudah tahu, insya Allah yang lainnya juga pada tahu, Kak. Oh, jadi dari mulut ke mulut. Benar, ya, Kak. Bro, ya. Jadi mulai dari hal kecil dulu, dari lingkungan sekitar dulu, baru kagek ke yang luar, luasnya, ya. Kak. Oh, ya pantesan. Oh, Hendro kau ni masuk, favorit ni wajar bae, dio ni pinter. Ngapo kau no tadi? Dia ada pacar, Kak. Oh, lah ado pacar. Ngapo kau yang jawab? Kau dio nak nyawab dio ni. Cak kau langsung gugup itu, langsung nak patarang itu. Sebelum jangan aku ni melengkung terus kerja. Bener, Kak, bener, Kak. Iyo, iyo. Urusan galak dak galak tu urusan belakang. Ditolak limo kali dak apo-apo. Iyo, tandonyo kau belum beruntung. Iyo. Berarti dak apo-apo. Iyo dak? Yang penting usaha dulu dak? Soal tolak menolak kiro-kiro ado dak peluangnyo? Idak, Kak. Idak, ya sudahlah, berarti amen dak katik ini tutup lah masa depan kau, ya. Tepuk tangan untuk Endro sama Desera. Ya, sudah. Terima kasih. Oi, caknyo langsung ji, cak idak, Kak. Iyo, kato wong tu jangan juk harapan, Mang Cek Bicek. Harapan tu kalau seandainya juk pedih, oh jadilah, oh sakitnyo di sini, eh. Samo di sini. Kelepe tekeluar galo. Ya sudah, kalau cak itu, pantun keempat. Ini siapo kiro-kiro ini? Pantun selanjutnyo. Oh, laju lah tegak. Tepuk tangan dulu. Wah, persahabatan. Cek Bagus Palembang 2019. Namo siapo? Baim Wong, Kak. Baim Wong. Wong gilo apo? Idak, Kak. Stres bae. Stres bae. Iyo. Yo, mirip lah dikit, yo. Namo asli? Abi, Kak. Abi, iyo. Abi Wong. Wah. Abi, umur berapo mak ni hari? Paling mudo aku caknyo di sini, Kak. Berapo? 17 tahun. 17 tahun? Iyo. Ngapo rai kau tuo, eh? Boros, Kak. Boros, ya, iya. Iyo. Umur boleh mudo sayang, ya, penampilan tadi yang paling penting, ya. Iyo. Ini umur 21, cak 17. Oh, ini 17, cak 21, mak mano ini? Lah, itu lah, Kak. Iya. Abi? Iya. Kiro-kiro, Bi, siapo, Bi, yang kiro-kiro nak dipilih ni? Yang paling ujung yang pakai warna kuning tu, Kak. Nak dijemput apo, Bi? Oh, boleh. Boleh, laju lah, Bi. Yo, tepuk tangan untuk Abi. Wai. Makan dulu, Dek. Yo, jangan makan permen apo dalam mulut tu. Tidak. Cak kau. Tegok lah dulu, yo. Namo siapo? Adila. Adila. Lah kenalan Adila samo Abi? Lah kenal, Kak, dari lamo. Lah kenal lamo. Iyo. Oh, lah lamo kau ngincer yo? Idak, dak pulo aku lamo-lamo. Iyo. Kenal bae baru, Kak. Adila persahabatan jugo? Iyo, Kak. Oh, jadi iyo, kami ni pasangan. Pasangan, iyo, iyo. Pacak tepilih tu cak mano kamu beduo ni? Bersahabat nian apo? Bersahabat tu mungkin bersahabat. Ha. Tapi dak tahu jugo ngapo kami tepilih bersahabat ni, Kak. Iyo. Kareno kau banyak ngomong, caknyo. Oh, bener. Asli, yo, Kak. Pecaknyo, eh. Kareno Abi ni banyak ngomong, pinter dio ni. Yo, kalau Dila pacak tepilih ngapo? Kalau Abi ni bersahabat dio galak banyak ngomong. Nah, kalau Dila ni ngapo? Cak pendiam. Kurang tahu jugo, Kak. Heeh. Mungkin karena hal lain. Hal lain apo dio mancing di sini? Hal lain tu apo? Kurang tahu jugo, Kak. Nah, kurang tahu jugo, nah. Agak bingung, Cak. Bukan, budak ni dak nyambung, agak setengah. Penglihatan normal, Dek? Normal. Normal. Belum makan kalau. Oh, iya. Lah makan? Belum. Nah, belum. Oh, wajarlah pucat. Iya, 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 iya. Dila. Ngerti? Dak. Idak, ya wajar. Sehat berarti budak ni. Ya sudah, siapo nak pantun duluan? Aku dulu, bae. Abi duluan, laju lah, Abi. Angkutan kota naiknyo nyaman, duduk di tengah, dak katek copetnyo. Dak katek kota yang lebih aman, rusuh dak pernah, Lembang tempatnyo. Tepuk tangan. Iyo, ngapo lah, wong datang ke Palembang ngomong ke banyak copet, banyak kriminal. Oh, siapo ngomong itu? Lah aman sekarang. Lah aman. Iyo. Memang dulu cak mano, Bi? Kalau dulu tu, memang kito ni terkenal dengan kriminalitas, copet tu. Nah. Tapi sekarang ni lah aman. Lah aman, iyo, iyo, iyo. Makonyo ado slogan tu, Palembang Bari. Apa? Bersih, aman, rapi, indah. Tepuk tangan. Wah. Pecaknyo kecik-kecik bae umur budak ni, caknyo lah tuo asli dia ni. Dia tahu zaman dulu mak mano. Iyo, katonyo zaman dulu katonyo. Masih mudo, Kak. Masih mudo. Iyo, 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 iyo. Dila, jangan diem bae, Dila, iyo. Aku bukan agak bingung ngadepi Dila itu. Diem itu berarti apo? Iyo apo cak mano? Ngiringi bae. Ngiringi bae, sudah. Ngalur dia ni hobinya. Dio ni diem-diem mang cek bicek, caknyo selo-selo menghanyutkan dio ni caknyo. Selo-selo ngeget budak ini caknyo. Ya sudah. Gemeter apo Dila? Ya sudah, pantunlah dulu Dila. Coba jangan gugup Dila, santai bae, tarik napas. Oke. Makan gomak, isinya gula abang. Gomaknyo jangan nyingok ke aku. Ke aku mestinya, Kak, eh? Iyo, jingok ke situ bae. Makan tekwan, banyak i cabenyo. Nah, lupo. Ah, kan? Tarik napas dulu, Kak. Sabar, sabar, sabar. Tinggal di kota Palembang. Sambung dulu, ulang dari awal, dari awal, dari awal, Dila. Sabar, tarik napas. Tarik napas dulu, tarik napas, tarik napas. Tarik napas, hembuskan. Tidak gugup lagi? Tidak. Kalau dak sanggup, lambaikan tangan ya. Sudah? Sudah. Sudah, lanjutlah. Makan gomak, isinya gula abang. Gomak ni jangan nyingok ke aku lah, ngomong jangan nyingok. Gomak nyingok ke Abi bae. Kakak yang kegeeran. Iyo, iyo, iyo. Bukan, bukan masalah kegeeran. Gomaknyo itu ke aku ini lah, gomak. Makan gomak, isinya gula abang. Makan tekwan, banyak i cabenyo. Alangke lemak tinggal di Palembang, kotanya aman, damai dan cinta. Yeay! Alhamdulillah ya Allah, yo akhirnya nyampe. Kau tu lah, kau gak, jangan galak ngedem-ngedem, Dila. Ngomong. Gogop dio ni. Ngapo yang buat gogop tu apo? Cubo bisikke dulu samo Aa ni. Deket-deket kakak. Oh ya. Iyo, iyo, sudah nyao aku amen cak itu. Yang pasti salah satu melestari kebudayaan dengan apo caronyo, Dila? Dengan cara mengetahui dan mencintai kebudayaan yang ada di Kota Palembang. Iyo, yang pasti kito harus tahu dulu, baru pacak ngasih tahu wong. Kalau kito dak tahu, ngasih tahu wong namonyo besak kelakar berarti ngotak, iyo dak? Jangan lupa juga, Kak, cintai. Cintai, iyo, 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 akor lah itu, ya sudah. Kalau cak itu, terima kasih Abi dan juga Dila. Tepuk tangan untuk Abi sama Dila. Jadilah tejeger di sini, ya sudah, jadilah duduk. Oh, pecaknyo nak tahan lamo kamu di sini tegak tejeger. Idak ngolah ke bae, Mang Cek Bicek, yo. Mereka ni sebenarnya dak gogop, idak di hati mereka tu. Oi, kate kecik igo bepantun ni karno lah dari akhir. Nah, kalau seandai Mang Cek Bicek belum pacak bepantun, ngarang lah dulu sekarang. Karno kito nak balik lagi setelah yang sikok ini. Marilah kita berpantun, pantun bersahut-sahutan. Marilah kita berpantun, pantun gayung bersambut. Gayung bersambut, gayung bersambut. Pantun bersahut-sahutan, gayung bersambut. Terimo kasih Bang Cek Bicek, kito balik lagi di Gayung Bersambut. Tepuk tangan dong. Bang Cek Bicek, kalau seandainya nak jalan-jalan ke Palembang, jangan lupo kato wong tu untuk keliling wisata airnyo. Nah, jadi di Palembang itu ado wisata air, dak kalah dengan cak negara lain. Ngapo lah nak jauh-jauh ke Thailand? Oh, sebenarnya Thailand tu jauh kalah dengan Palembang. Tinggal cak mano caro kito mengemasnyo bae. Nah, jauh igo nak nyingok sungi di Thailand igo. Nah, nak di Bangkok igo. Di Sungai Musi Palembang ni lebih keren. Ado jembatannyo, ado LRT-nyo. Ui, sebenarnyo keren nian. Tinggal cak mano kito ngemasnyo, tinggal cak mano caro kito untuk membuat Palembang ini semakin indah, ye. Jago kebersihan, itu yang paling penting. Karena kebersihan itu adalah salah satu kunci supaya kito jugo, iman kito kuat dan jugo suasana jugo semakin enak, ye. Bener nggak kebersihan itu? Iyo, karena kalau misalnya dak bersih, kagek banjir di mano-mano. Sedih dak nyingok Palembang banjir? Sedih. Sedih. Oh, jangan sedih, gua kayak kamu yo, biaso bae. Ya sudah, kalau cak itu, kito pantun lagi, Mang Cek Bicek. Aku? Ya sudah, kalau cak itu ya. Aku siapo kiro-kiro? Wow, tepuk tangan dulu untuk harapan satu Cek Bagus Palembang. Apo dio kabar? Alhamdulillah. Namo siapo? Firly. Firly. Iya. Firly apo panjangannyo? Muhammad Firly Akbar. Muhammad Firly Akbar, panggilannyo Firly. Iya. Firly, umur berapo? 18 tahun. 18 tahun. Ya, masih mudo. Ngapo dulu Firly, keinginan nak masuk melok Cek Bagus ini? Yang pastinyo pengen melestarikan kebudayaan yang ada di Kota Palembang, Cek. Terus? Dan pengen mempelajarinya juga. Mempelajarinya juga. Caronyo cak mano belajarnyo, Firly? Kita pelajari, terus kita kasih tahu sama yang lain juga, biar tetap terjaga budaya ini. Iyo, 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 iyo. Jadi, pelajari itu simpel dulu, kita pelajari dengan hal-hal keseharian dulu, cak mano. Nah, kalau sandi Cek Bagus itu kiro-kiro apo bae yang sudah didapat selama ini, Firly? Semenjak menjabat 2019 ini jadi Harapan Satu, ya apo bae yang sudah ilmu-ilmu yang Firly dapat? Yang pasti banyak sekali, mulai dari diajarkan tentang kebudayaan, Cek, kepribadian, dan masih banyak lagi. Oh, masih banyak lagi, ya. Ya sudah, kalau cak itu, Firly, nyingok-nyingok betino yang di sini nih, amen dijelek-jelek. Nah, itu, Cek, yang paling, yang senyumnya paling manis. Iya. Manis galo ini. Ada yang paling manis, Cek. Yang mano? Yang baju merah di depan. Wih, kebanyakan ini, kebanyakan sari manis itu kali. Iya. Ya, yang mana? Yang depan ini? Yang depan ini, Cek. Nak dijemput apa tegak dewek? Boleh. Jemput. Oh, tepuk tangan dulu. Oh ya, alangke manis yo, Dek. Kebanyakan sari manis pecaknyo kau. Namo siapo? Dania Firda. Panggilannyo? Dania. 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 Umur berapo, Dania? Tebaklah berapo. Nah, inilah, men soal tebak menebak ni agak-agak pecaknyo dari tinggi badan 25. Tuo nian, Cek. Tuo nian, kau galak menghina kau. Lah nikah. 26 dia ni. Berapo umur Dania? 21. 21. Nah, awalnyo ngapo melok, berminat melok Cek Ayu? Karno kepo. Kepo? Ngapo kepo tu? Iyo, kepo. Karno aku tuh pengen tahu kebudayaan Kota Palembang tuh yang cak mano. Nah, karno lah tegerus kan kebudayaan Kota Palembang. Iyo. Tepuk tangan dulu. Berawal dari kepo. Nah, kalau dak tahu kepo ye, mek-mek yang ado di rumah, kepo tu cerodekan. Cerodekan. Nah, juang tu cerodekan, tapi cerodekan dalam hal positif, bukan negatif ini nih. Nah, cak itu ye. Ya sudah, siapa nak pantun duluan? Firly? Aku dulu, Cek. Firly dulu aja lah. Cek Bagus, aku duluan. Cek Bagus duluan. Kelap kelip warno bintang, bintang terang warno abang. Kelap kelip mata memandang, jingok Cek Ayu, asli gadis Palembang. Masya Allah. Bukan sikok pertanyaan aku, kelap kelip tu ngapo? Kau cacingan apo dio? Tidak, Cek, oh, romantis, kelilipan. Oh, romantis. Yo, karno juo tu amen sering-sering cak ini cacingan juo. Bukan, eh? Oh, iya. Bukan. Jadi, kalau seandainya nyingok tu si siapa tadi? Dania. Dania ni tadi cak mano? Kan? Ya lupo, nyingok betino cantik tadi ni. Ayu nian, Cek. Ayu nian, ye. Kiro-kiro kalau kebudayaan Palembang yang paling Firly seneng itu apo? Budayaan. Nah. Yang apo yang paling banyak ditahui wong, Masjid Agung, Cek. Masjid Agung. Masjid Agung. Ngapo budaya di situ tuh, apo dio yang di situ? Banyak sekali, Cek. Contohnyo bae, masjid itu masjid yang terbesar yang ado di Kota Palembang. Jadi kebudayaan kito jugo kalau seandainya pengen berbondong-bondong, pengen nyingok Masjid Agung, sholat di sano. Kato wong tuh ado historinyo. Kato wong kalau seandainya sholat di Masjid Agung tuh kalau belum pernah sholat situ bukan wong Palembang, kato wong. Belum afdol nian. Belum afdol nian, ya sudah kalau cak itu. Dania? Apa? Ya, dak katik manggil bae aku ni Dania, ya jangan, ih, dak, alah, kesel caknyo melawan. Melawan ni Dania ni, caknyo. Ya, tidak, ya. Tidak, ya, tidak. Aman. Aman, ya sudah. Dania, pantun, silakan diaturi. Boleh. Naik kereta ke Kertapati. Naik Tramusi ke Siguntang. Mari kito satuke hati, jago budaya adat Palembang. Ya. Naik kereta lah berapa kali? Sepur, sepur, naik sepur. LRT, ya? Sepur. Oh, sepur. Ai, neman. Neman. Kalau sepur Pucuk Langit? LRT? Lah, lumayan jugo. Lah berapa kali, ya? Bangga dak punyo ado LRT di Palembang ini? Oh, bangga nian, Cek. Cuman apo, di Palembang yang ado LRT, kan? Di Jakarta ado apo? MRT. Nah, pinter, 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 pinter. Jadi, kito ni termasuk bangga punyo salah satu, ini LRT yang pertamo, ya, di seluruh Indonesia. Jadi, kalau seandainyo idak bangga, ngapo? Jangan dicoret-coret, jangan dirusak-rusak. Iyo, bener dak? Itulah mangkonyo. Jadi tugas Cek Ayu tu cak mano kiro-kiro untuk mempromosike LRT ado di Palembang ini? Kalau seandainyo Dania lah, misalnyo disuruh, "Dania, promosike cubo ado LRT di Palembang ini, biar di Indonesia ni tahu galo." Nah, selain dengan caro secara langsung, kito kan sekarang sudah di dunia media sosial. Iya, iya, nah, iya, iya. Maka dari itu, aku dan teman-teman ini bisa mempromosikannya lewat media sosial. Media sosial. Mengenai kebudayaan Kota Palembang. Jangan media sosial nyari jodoh. Bener ya, Cek. Daripada dibuat kayak apa, alay. Nah, bener ya. Hati-hati, mak ini hari banyak berita hoax, ya. Nah, jangan langsung juang tu nyingok, no. Di Ini LRT Palembang terbakar. Padahal idak katek. Iya, nah, hoax segalo, hoax kan? Segalo. Jadi jangan sampai kito terpancing jugo. Jadi gunakan media sosial secara Secara cerdas. Cerdas dan juga bijak, ye. Jadi jangan sampai gunakannya, Firly berhenti nyari jodoh di ini nih. Iyo. Dak pacak main hari, hati-hati tertipu tu lah melalui foto ni. Iyo. Lah pintar galo cek ngedit tu. Ngak pacak dak diadu ke? Nah, pacak ke mano ngadu? Iyo, penipuan itu melalui media sosial. Oh, itu banyak jugo. Tapi kalau beli online segalo macam itu jugo bahayo jugo, hati-hati ye. Jadi penipuan melalui online ini banyak. Selain jugo ado berita hoax jugo ye. Tepuk tangan untuk Daniel sama Firly ye. Terima kasih ye. Nah, ini setuju aku samo Dania nih. Jadi melalui media sosial itu harus benar-benar dipergunakan ini, Mang Cek Bicek. Jangan kalau main media sosial cuma no becet-cetan bae, nyingok-nyingok hal-hal yang penting, nyingok jugo tentang kebudayaan, nyingok jugo tentang hal-hal yang bermanfaat. Nah, pecak bener bae Cek Faisal samo iyo sebenarnyo. Idak, oi, kalau Cek Faisal jarang main media sosial iyo. Mainnyo banyak main di luar bae iyo. Yang penting kan bergaul. Ji wong tu kan kebudayaan itu bukan harus mengunjungi jugo tempat-tempat wisata, idak. Kebudayaan itu jugo caro kehidupan bersosial jugo. Nah, ji wong tu kan banyak sekarang ni acara kawinan lah banyak ji wong dak katek lagi ngocek bawang segalo macam. Nah, pasti banyak dak tahu kan? Nah, itu jugo salah satu budayo Palembang jugo. Nah, jadi kehidupan sehari-hari itu apo bae itu Cek Faisal. Nah, kagek kito pelajari lagi ye. Jadi nyari-nyari lagi buku-buku lamo. Nah, nyingok lagi ye, searching. Ji wong tu searching. Nah. Ini pantun selanjutnyo siapo? Ado? Masih ado? Tepuk tangan dulu. Ini dia, siapo ini? Namo siapo? Gemilang Deanero, Kak. Gumilang? Gemilang Deanero. Gemilang? Deanero. Nyembelih apo kau tu, namo kau tu? Apo saronyo? Panggilannyo be? Gilang, Kak. Gilang. Iya. Bukan Udin? Bukan. Iya. Gemilang? Deanero. Artinyo apo itu? Kalau gemilang itu bercahaya, Kak. Yo, terus? Sedangkan Dean itu adalah pemimpin dan Nero adalah laki-laki. Ya, paham namo. Ya, ya, ya. Jangan kau nak kusambung ke nian, yo, biarlah iyo bae. Kendak-kendak lah dio namo-namo dio. Marah baknyo kagek. Nyembelih, nyembelih, bukan nyembelih ini, nyembelih kambing sapi ini nih. 10 ikok, Kak. 10 ikok. Iyo. Nah, dah telawan dah. Pecaknyo toke bapaknyo ini, eh. Iyo, iyo. Iyo, Kak. Gemilang? Iya. Wah, yang mano kiro-kiro Gemilang yang kau incer? Yang bajunya samoan bae, Kak. Samo-samo merah. Samo-samo merah? Iyo. Yang mano itu merah kau dah? Yang belakang, Kak. Yang belakang? Iyo. Diaturi, Dek, langsung nak dijemput apo cak mano? Gemilang? Jemput bae lah. Jemput bae, lajulah diaturi. Tepuk tangan untuk Gemilang. Ya, iyo, cak julak-julakan itu dah. Kau bela, Kak, iyo. Namo siapo, Dek? Tiara, Kak. Tiara. Tiara? Tiara Aksa Srikandi. Wah, lah saro namo Tiara. Tiara? Aksa Srikandi. Aksa Srikandi, artinyo? Tiara, bidadari yang bermahkota daun di taman surga. Alah, kepakam namo budak, oi. Jelas-jelas ini. Iyo, iyo. Tiara Aksa Srikandi. Srikandi. Katik lagi zaman mak ini hari Siti, eh. Liwat galo pecaknyo, dak katik lagi, eh. Tiara, Sasa, Natasha, Salsabila. Oi. Ngapo dak katik lagi namo Siti tu? Mungkin lah sudah kita ni lah era maju lah. Oh, maluan kau ni retinyo, eh. Ngikuti zaman, eh, jual tu, ya, ya. Siapo kiro-kiro nak pantun duluan ini? Aku bae duluan, Kak. Gemilang duluan, duluan, Kak. Lajulah. Aku samo Soleh mancing belido. Bukan ceramah, bukan ceramah, pantun. Iya, Kak. Yo. Ngapo aku samo Soleh tadi? Soleh itu mamang aku, Kak. Oh, mamang kau. Ya, iyalah, jelas. Iya. Aku samo Soleh mancing belido. Umpan ku tarik, dapatnyo tempalo. Kalau kakak boleh betanyo, adek cantik siapo namonyo? Iya. Iyo, namo tadi lah, aduh, caknyo pekak, eh, lanang ini. Tadi kito lah ngomong tadi namo, eh, iyo, iyo. Johnny belagak-belagak agak-agak ini. Aku balas dulu, Kak, eh. Iya, lajulah. Meli iwak tapa di Talang Betutu, badannyo bengkok dicutok ulo. Aku Tiara, itu namoku. Kalau kakak siapo namonyo? Iya. Samo iyo agak pekak jugo. Rasoku di awal Mang Cek Becak lah diajak bekenalan nih. Ini Tiara, ini Gemilang, masih saling nanyo. Sebutkan lagi agak besak. Besak sedikit. Iya. Ini agak ini. Agak-agak samo iyo. Kenalan lagi bae, kalau kenal lagi bae, coba. Kenal lagi. Tiara, Kak. Gilang. Heeh. Denger dak beduo tu? Tahu gak Tiara? Tahu. Tahu. Ini siapo? Gemilang. Gemilang. Ini? Tiara. Oh, iya, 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 iya. Tidak ado, perasaan kito bae, iya, perasaan kito bae. Tapi yang pasti kalau seandainya nyingok, apo sih yang harus kito lestarike di Palembang nih kalau menurut Gemilang yang masih kurang nih? Salah satu budaya yang kurang di Kota Palembang itu salah satunya kurang pengetahuannya remaja-remaja yang ada di Kota Palembang tentang budaya itu sendiri, seperti Museum Sultan Mahmud Badaruddin dan Benteng Kuto Besak, dan mereka itu belum mengenal sendiri. Kalau Benteng Kuto Besak rasoku wong cewekan galo di situ. Iya, Kak. Tahu galo wong. Iya, karena mereka tuh belum tahu tentang sejarah-sejarah. Oh, sejarahnyo. Iya. Dak tahu cak mano sejarahnyo terjadi ado Benteng Kuto Besak itu. Iya, itu, Kak. Nah, iyo, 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 bener jugo, eh. Tahu yo wong tempat cewekan tu lah. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Kalau Tiara, apo dio kiro-kiro yang kurang, ji wong tu kurang dieksplor? Ah, bahasonyo tu. Tiara tu mungkin keseniannyo, Kak. Keseniannyo. Kesenian cak mano? Tari-tarinyo, lagu-lagu Palembang. Mungkin lagu-lagu Palembang lebih diangkat lagi. Nah, ini hari kan lah banyak lah wong tu nyanyi lagu-lagu Inggris, eh. Heeh. Nah, ini hari kalau pacak kito nyanyike lagu-lagu Palembang. Bukan ngangkat yang mano lagu tu dak pacak diangkat. Maksudnya kita lebih terbiasa Oh, mendengarkan dan menyanyikannyo. Jangan lagu bahasa Inggris bae. Iya. Cak gerot igo waya-waya makan, yo, makan pagi-pagi pempek ngirup cuko bae dah, yo. Ye, tepuk tangan untuk Tiara sama Gemilang. Ye, terima kasih. Alangke pinter-pinternyo Mang Cek Bicek, iyo, kalau seandainya ado ponakan punyo anak, ye, yang gadis bujang, pecaknyo melok lah Cek Ayu, Cek Bagus ini, ye, gabung lah, pecaknyo bakal pinter, kebudayaan jugo bakal terserap galo. Nah, jadi pacak ini salah satu pelestarian budaya jugo, supaya jugo yang mudo-mudo ni jangan sampe ji wong tu ilang bae. Nah, dengan kebudayaan kito ni lupo. Nah, salah sikoknyo ni wadahnyo caknyo Cek Bagus, Cek Ayu ni. Oh, tepuk tangan Cek Bagus, Cek Ayu. Kagek kalau Cek Faisal, kalau seandainya ado anak bujang kagek, apo anak gadis kagek nak ku melokke ini harus juara satu. Kalau dak juara satu, urung. Pacak dak kiro-kiro? Oh, dak pacak, ye. Ado jurinyo nilai, ye. Oh, ya sudahlah, kalau cak itu jauh igo hayalan kito ni, ye. Ya sudah, kalau cak itu biarlah yang nak melok, nak gabung kagek, boleh kagek. Cek Faisal di akhir acara kasih tahu di mano kagek, cak mano caronyo gabung Cek Ayu, Cek Bagus ini, ye. Tapi sambil mikir nak ngirup kopi laju lah diaturi setelah yang sikok ini. Marilah kita berpantun, pantun bersahut-sahutan. Marilah kita berpantun, pantun gayung bersambut. Gayung bersambut, gayung bersambut. Pantun bersahut-sahutan, gayung bersambut. Kembali lagi di Gayung Bersambut TVRI Sumatera Selatan. Yang pasti, Mang Cek Bicek, kalau seandainya Mang Cek Bicek sekarang mikir-mikir cak mano caronyo nak melok Cek Bagus, Cek Ayu itu di mano tempatnyo segalo macam, yo sudah. Cek Faisal jugo kurang paham. Nah, yang paham ni kagek mereka nanyokenyo, eh, langsung, eh. Siapo kiro-kiro? Ayo, Cek Bagus, tepuk tangan dulu untuk Cek Bagus kita ini. Nah, ini yang pakam yang tahu ini nih. Namo siapo? Fadil. Sadil. Alah kedingin. Fadil. Fadil, alah kedingin tangan kau ni, Fadil. Sate be, Fadil, jangan kau Fadil. Fadil? Iya. Mirip? Oh, dak sehat mato kamu. Ini 11, ini 12. 13 ini siapo ini? Fadil? Iya, Kak. Umur berapa, Fadil? 17, Kak. 17. Oke, masih SMA berarti? Baru tamat. Baru tamat. SMA mano kemarin? SMA 10, Kak. SMA 10. Noh, samo, sealumni berarti. Ibu Rohimah. Ketemu, cak, tali kasih adek aku yang hilang nih, jangan-jangan. Jadi wali kelas dulu Bu Rohimah? Idak, Kak. Siapa dulu? Dulu ibu itu. Nah, lupa pula. Nah, lupa pula kau, bahayo ni aku masih ingat. Ibu Rohimah men nonton, Bu. Halo, Bu. Ini ibu paling baik sedunia. Oh, ini pokok Ibu Rohimah itu. Cek Faisal dulu dibuat di ranking 2 dulu. Woi, boleh lah. Salah nilai kali dak? Idak, bener. Oh, idak. Dio ngajar kimia dulu, Cek Faisal dijuki 9. Woi. Ranking 2 dari 2. Iya. Terakhir berarti. Doi, pinter loh Cek Faisal ni dulunyo. Fadil, Iya, Kak. Caro melok Cek Bagus ini cak mano? Waktu Fadil daftar itu cak mano? Apo syarat-syaratnyo, Dil? Ado persyaratannya, Kak. Apo bae? Tingginyo yang Cek Bagus minimal 165 sentimeter. Oke, terus? Yang Cek Ayunyo 160 sentimeter. Oke. Terus berpenampilan menarik, minimal mengetahui wawasan tentang kebudayaan Kota Palembang. Oh, cak itu ye. Jadi itu bae gampang sebenarnyo ye. Jadi kalau seandainya kriteria masuk, langsung bae daftarnyo kagek di mano daftarnyo? Misalnyo ado sekretariatnyo. Di Museum Sultan Mahmud Badaruddin II. Sultan Mahmud Badaruddin II. Ya sudah. Fadil, daripada kau makin nak pingsan kagek, yo, yo. Yang mano kiro-kiro, Fadil? Yang hitam manis tu, Kak. Hitam manis. Ya, tepuk tangan dulu. Yang mano hitam manis ini? Tegak dulu, Dek. Makin lamo makin Fadil ni bekeringat. Iyo, bahayo ini, iyo. Namo siapo, Dek? Marika. Marika. Mari kemari. Marika apo panjangnyo? Marika Jannah. Marika Jannah. Iya. Oke. Marika Jannah. Umur berapo, Dek? 21. 21 jugo. Oh, jangan gugup Fadil lah. Aku agak-agak makin hari makin pucet dio ni. Ngapo? Del, sakit apo demam? Tidak, Kak. Dingin nian, Kak. Dingin nian, sudah masuk akal. Daripada kau makin gugup lagi lah, pantun kau, Del, yo. Tiap hari di BKB pasti ado yang jago. Wong mak ini hari hobi bedendang. Payo kito jago samo-samo kebudayaan wong Palembang. Wah. Idak gugup idak sebenarnyo. Ya, dia lah biaso bae, dingin bae. Yo, yo, yo. Biaso budak ni bekipas angin, dijuk AC. Masuk angin aja. Masuk angin yo, dak pacak jadi wong kayo caknyo, eh. Ya sudah. Maju dikit, Dek. Boleh. Ya, Jana, Jana, yo. Jana, panggilannyo Marika, Jana. Panggilannyo? Marika. Marika ngapo dak Jana, Bang? Boleh, Kak. Terserah Kakak. Jangan itu, kagek ini kamu ni iklan. Bayang itu. Ya sudah. Silakan, Marika. Baik. Wah, alangke manis. Ayu ni, ane sesuai lah. Nyebrang Ampera samo Lulu. Jingok Lulu tu siapo? Kawan aku. Oh, kawan kau. Iyo, iyo, iyo. Jingok buayo, mangap mulutnyo. Pacak dak buayonyo ke arah ini bae? Oh, baik. Kau buayo? Tidak buayo, ya? Iyo, iyo. Oke. Siapo yang dak tau budayo wong Palembang? Dulmuluk namonyo. Oh, Dulmuluk itu kesenian Palembang. Iyo, Kak. Itu cak mano? Ciri khas Dulmuluk tu apo, Marika? Teater kesenian Kota Palembang. Jadi dio tu nyeritoke tentang kebudayaan, kehidupan sehari-hari jugo. Betul. Ya, ado jugo pesan moral di situ, eh. Bener nian. Nah, bener nian, tau nian, Cek Faisal dak pacak, iyo. Tontonan Cek Faisal itu. Apo gawe nonton ke bioskop terus? Nonton tu kesenian, yo dak? Iyo, ngabiske duit nonton bioskop, yo dak? Ajak nonton itu gratis, oh, dak bemodal ruponyo. Ya sudah, tepuk tangan dong untuk Fadil samo Jana, terima kasih. Ini masih ado kiro-kiro? Oh, masih ado. Laju tegak, tepuk tangan. Oh, kupikir habis ini, oh, masih ado retinyo. Woi, tinggi-tinggi kamu ni, Dek. Makan apo, cak sehat-sehat nian ni. Makan satang. Makan satang. Oh, iyo, resep pecaknyo. Kau ditiru budak di kecik di rumah, gek bahayo makan satang itu, gek. Namo siapo? Ongki N. Ongki N. Panjangnyo? Ongki Naromin. Naromin. Yo, ngapo cak malu kau nyebut ke Naromin itu? Tidak, Kak. Oleh karena dari ijazah SD sampai SMA ini Ongki TT N. Oh, iyo, iyo. Kepanjangan. Katek kepanjangan, eh. Ya sudah. Ongki tok. Ah, Ongki tok, Ongki bae artinyo. Yang mano kiro-kiro? Yang biru toska bertutupkan kepala. Wah. Tepuk tangan dulu. Biru toska bertutupkan kepala, bukan bertutupkan rai. Namo siapo, Dek? Namo aku Windy. Windy, Windy apo? Windy Sufia. Windy Sufia. Artinyo apo itu Sufia? Apo? Sufia itu sufi, kaum orang-orang sufi. Wah, lah bagusnyo. Yo, yo. Suci bersih, ye. Insya Allah. Insya Allah. Kiro-kiro siapo nak pantun duluan? Ongki? Duluan. Ongki duluan, laju diatur ya, Ongki. Pegi ke TVRI samo cewek. Peginyo samo wong yang dicinto. Banggalah samo budayo dewek, karno budayo identitas kito. Wah. Jangan nangis, Ki. Biaso bae ngomongnyo, Ki. Tidak, Kak. Oh, memang suaro nian, memang cak itu, ya. Lagi serak, Kak. Oh, lagi serak. Sering konser, Kak. Konser apo budak ini? Dio wong nasyid dan bahasa nasyid. Oh, nasyid. Biso, biso dikit nyanyi nasyid. Biso nian. Cubo, cubo dikit bae. Terimo kasih. Belum, Kak. Dak usah, dak usah, dak usah. Kagek kami pingsan kalu di sini. Maju dikit. Oke, boleh. Nah, pantun, balas pantun. Oke, baik. Nonton Dulmuluk di tanah lapang. Nontonnyo sambil makan pindang. Payo kito cintoi budayo Palembang, supayo budayo kito lebih dipandang. Luar biaso. Jadi kito harus mencintai dulu kebudayaan kito, baru kito jugo ngajak wong lain. Nah, cinto dak dengan kebudayaan Palembang? Cinto dan dari hati yang sangat dalam. Apo yang membuatnyo cinto, Dek? Karena budaya Palembang ini sangat banyak. Salah satunya tadi terkait sama pantun aku, yaitu tentang Dulmuluk. Dulmuluk tadi, ya. Jadi itu yang membuatnyo cinto, ya. Cinto idak jadi wong Palembang? Sangat. Amen dak cinto, baliklah kau, belarilah kau, nak tinggal di mano serah kau. Cinto, sangat cinto. Sangat cinta. Sangat cinto. Apo yang paling dicintoi dari Palembang ini? Ya, karena kita itu mempunyai rasa keingintahuan. Setelah kita tahu budaya Palembang itu sangat menarik, ya maka dari situ timbullah rasa cinta di dalam hati. Wow. Bolehlah, Ongki ni, namo Ongki. Dak telawan memang. Dak telawan nian Ongki. Ongki N nih. Yo, Ongki N. Ongki, Ongki N. Yo, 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 yo. Sudah kalau cek. Tepuk tangan untuk Ongki. Windy. Windy. Terima kasih Windy, silakan untuk kembali lagi ke alamnya masing-masing. Luar biaso ye, Mang Cik Becak, rasonyo dak tahan nian amen deket-deket mereka ni, dak pacak, pinter-pinter nian ni, raso minder nian kalau seandainya kito dak tahu tentang kebudayaan Palembang ini. Jadi kalau seandainya banyak yang belum tahu tentang kebudayaan Palembang, nah, payo belajar, payo cari tahu, ye, supaya yo kito jugo jangan sampai jugo tu malu sebagai ngakunyo wong Palembang dak tahu tentang kebudayaan Palembang, iyo dak? Nah, caronyo cak mano kalau seandainya ado yang mudo-mudo diajak untuk gabung jugo melok Cek Ayu Cek Bagus, iyo dak? Bangga dak tergabung di Cek Ayu Cek Bagus? Bangga, tepuk tangan ye. Bukan gampang, Mang Cek Bicek, pacak make selempang Cek Bagus, Cek Ayu ini, yo, belum tentu Cek Faisal lagi dak katik. Nah, iyo dak? Yang lain kalau nak malu, jangan malu. Jadi, ini salah satu wadahnyo untuk kito melestarikan budaya Palembang. Payo galo-galo ye. Yang pasti untuk pantun kali ini, terima kasih banyak dari Cek Ayu, Cek Bagus 2019. Tepuk tangan dulu dong. Sukses ya adik-adik, terus menjadi duta-duta wisata yang nanti akan membanggakan Palembang, Sumatera Selatan di kancah nasional. Akhir kata, saya Faisal Ramadan, pamit undur. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di Gayung Bersambut berikutnya.